da je jadno što mi to priča. Ovaj, mi smo se... Ja se nekada ne želim da slušam to, te priča o snimku. Ne, neko je došao, ko je ušao skoro? Nemam pojma, da, kako nam kre... Samo završim, nema pa ti reći. Čekaj, samo da prokomentarišem. Neko je ušao, ko ne znam ko nam je to rekao, da ima taj snimak, što je to Luna još rekla prije. I ovaj, pričali smo ovaj, o toj temi, kada je to bilo, sinoć, preksinoć? Ne, čuli smo o čemu ste pričali, ili imate nešto da dodate što nismo čuli? Imam ja da dodam. Nemamo, samo nam je ovaj, neko rekao da ima taj snimak i tomu smo pričali. Imam ja da dodam, ja sam ovaj, bila okrenuta s druge strane i upala sam u tu priču ko su oni pričali. Ja ne, krenula priča, nisam prvo ni skontala o čemu se radi i onda mi je objasnila. Ja sam rekao da ne želim da slušam to, rekao sam da ću sanjati to i da je jadno, to ne znam da je jadno što mi priča to, čuli. Tako da sa njene strane, to je to, ne želim da slušam te stvari i to sam joj rekla i to je to. Slobo Luna, Luna, izvoli. Pašte. Dobro večer. Za neko nam ne zna ko nam pa, je rekao. Pa nema šta, ovaj... Ne, divno. Meni je samo više preslušno o čemu ovdje ljudi pričaju, čime se bave. Ja bih volila da ja mogu da pričam o tim stvarima, ne znam što mene ne zanima ovdje, ništa što se dešava u ovoj zadruzi, možda ja nisam